impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong! Kumusta kam? Kumusta iton iyo siesta time? Siesta time ka kuno, Ate Sok. Nga nagmamalakahuman kami hit am mga trabahoon. Yes, kay adi 33 minutos na nakalabay ha alas 4. Pero it maupay na la kay natika iha na. Nagtataud-taud na antes hi Mister Sun na mag-sunset. Tapos mas natikaalaw na hiya nga nagbubunias hin morning. Balita, welcome ngadi naton pan Huwebes nga edisyon. Kasugbong ha Kahanginan, maghinangpos kita ngada hita alas 5. Magpapadangat kita hin importante nga paanunsyo, mga serbisyo publiko. Para ngada naton mga bisibisihan nga mga kasugbong. Nanay Mirna, yes, iton aton ngay-an yana partner. Alaw pa hi Nanay Mirna magpakiana, Ate Sok, hin-o ita imo partner? Yes, Nanay Mirna, hi Engineer Kutz Yufem. Kay hi Kuya RV, ba, waray pa naman ni Kuya RV kubitasyon. Nagbe-birthday ta iya palalab. Litaw, Lionel, happy birthday. Ngan sugad man han tanan nga mga nagbe-birthday yana, labi na adto nakatutok hiton ira istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Uy, dati man aton mga BFF, adto nagbe-birthday yana. Diri la BFF ni Ate Sok, mga BFF hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. May kita pa anunsyo, may kalabutan hadton gindumara nga special recruitment activity. Kon super okupado kamo, kasugbong han yana nga adlaw, may kamo pag-asa kay makikipagsumpayan la kamo ha PESO, Public Employment Service Office. Tapos adton may mga katuyoanan da man ha Comelec Borongan City, ilabi na adton tikuha hadton ira kopya han sertipikasyon komo rehistrado nga botante han syudad han Borongan. May-ada ha iyo magtataga, dida hita ira buhatan, bisan kon sinusuyod nira adton mga kabarangayan na pagdumarai hin satellite voter registration, sugad yana nga adlaw han Huwebes, Kuya Jimboy, adto kam ano ha, kan Yupay. Sige, bisan kon adton ira mga ekipahes, adto ni Ate Delia, dida hiton ira buhatan, mag-andam pagtagad ha iyo. Kaya lang, diri agad-agad niyo makukuha adton iyo voter registration. Kay adto man adton ira mga equipment, gindadara didto hiton site. Pero pag kinabuwasan, pwede na niyo mahapitan na la, ano, ma-claim dida naman hadton ira buhatan, second floor, hiton City Hall. So, buwas adto hira ha Binuangan. Tomorrow is Friday. Diri hira upod hita tag-upat ka adlaw, an gintatawag nga pagka-in-English pa nga 4-day compressed work week, kay bisan Sabado, abri iton ira buhatan. So, kon may niyo katuy-anan, ilabi na adton mga young ones sa syudad han Borongan, labi pa adton mga senior citizen, kay ini iton mga benepisyaryo an kinakasa nga Direkta Ayuda Program, ngan sugad man hiton monthly monetary allowance ngada hit mga senior C han syudad han Borongan. Ay, kumusta ngay-an an aton mga Lola Bells, mga Lolo? Hello, Pachu! Nakantuan naton, my friend, hi Kuya Uyo, hi Pacho. Cling hiya kan Nanay Bibi, oo. Cash gift ni LGU Borongan din. National po yan. An paghatag hin pahalipay ni Gobyerno Nasyonal, ngada naman hadto naton nga mga kag-anak. Mga ginpapalangga nga tag-80, 85, 90 nga 90 anyos. 97, 97 nga mga kag-anak ta nga nag-iedad hin 80, 85, 90 nga 95, octogenarians and nonagenarians. Tapos, Kuya Yufem, in an aton mga kag-anak, bisan na may didto 90 na an edad, pero diri pa nag-aantiyuhos. Nakaka-signature pa. Siya ini kay diri man hira mga abusador, to pa diri mga bughaton. 97 times 10, haros 1 milyon, ano, mga kapatid. So, sureness in ada it magsisirkular it nga munar, didi naman hiton aton lokal nga ekonomiya. Speaking of pagtaka-ekonomiya, kumusta liwat adton aton mga kasugbong dida naman hiton mga business establishment? Naka-boundary na ba ka? Okay na ba adton iyo kuhida? Sugad man liwat adton aton mga kasugbong nga mga trike driver. Okay na ba liwat adton iyo kita? Naka-boundary ba liwat? Nagmamahal na pa naman iton gasolina, tigtoy. So, tipid-tipid na la kita, ano, hadton pagkonsumo hadton mga petroleum product, bisan adton aton gingagamit hiton pagpuriga kay nagmiminahal naman iton LPG, liquefied petroleum gas. So, tipid-tipid, balitaw asya damay hiya kon kay ano nagkakamay-ada o nagpapatuman adton mga buhatan han gobyerno hin tag-upat na la ka adlaw nga pagtrabaho hit saka semana. Pero asya la gihap, kinahanglan hi kawani ni Mano Gobyerno han saka semana in magtatrabaho hin por lo menos 40 hours. Asya it nga extended yana adton ira trabaho and agap daman nga nagkasulod. May naton didi mga my friend, Kuya Yufem, ha City Hall kasi kanina nag-clean up drive hira. Dara-dara na daw man hira adton ira mga lilwanan. Adi na kuno hira i-istar ha City Hall. So, diretsuhan naman. Sa ila niyo iliwa ha adton niyo mga pinalangga nga nananrabaho ha gobyerno. Mangiiliwon it ira mga palalabs. Balitaw kay 7 to 6 AM ita ira pa, 6 PM, AM kadyan. 7 AM, ngada naman hiton ginanga evening, hiton alas 6. Uy, adi Ate Jennifer, pa-shout out ha kan Abong. Yes, ngada naton mga arisgaduhan nga mga parag-uma, dida naman ha kan Abong, maribhungin dida ita ira garden. Yes, nga di kita ano hadton, bangin man la may interesado magtrabaho ngadto naman ha Langyaw. Bangin kamo super okupado han yana nga adlaw. Uy, adi hi Kuya Noynoy Aparihado, watching. Thank you. Kumusta dida hiton imo mga bisi-bisihan nga mga ka-office mate? Damo it ira ginkakabisihan. Ira kasi hin iton, ano ini, Guardia Civil. Sunod nga ta balita, o, it nga mga gigimportante nga mga kapapilan. Adi ta ira it buhatan. Nagsusuruok na in hira. Balita, o, kumusta na la, Noy? Adton imo dida mga kausa, kan Maria Makiling, kan Eva the Baker. Siyempre, kan Ate Mamang, kan Ate Ju. Tanan na. An ita pa ngani, wada siguro, buwas na an aton pagkareunion, nakasugbong nga kangina, an aton i-share, an aton liwat nahikay nga impormasyon, hadton gindumara nga sesyon, an mga magbaralaod han syudad han Borongan, instead nga Friday, adton ira sesyon, an ira regular session. So, yana na nira gindumara, yana nga adlaw han Huwebes. So, yana nga nagpapatuman hin 4-day compressed work week didi naman ha LGU Borongan. So, adton schedule in Mondays na and Thursday. Kon nagsesyon han yana nga semana, Huwebes. So, next week in Lunes. So, speaking of next week, Semana Santa na. Ay, nga diri la anay kita hin pagtaga livelihood. Adto naton dida mga kasugbong, bangin man la kam interesado, tapos waray niyo higayon, panahon, masingadi naman ha City Hall, para magsuna-suna hadton gindumara nga special recruitment activity. Kanina, may-ada naton upat nga mga kasugbong nga nag-apply. Para ini hin mga house helper ngadto naman ha Saudi Arabia, Kuwait, Saudi Arabia ngan ha Kuwait. Ngan dinhi naman ha aton ha Asia, sugad ha Malaysia, Brunei Darussalam, ngan ha Hong Kong. Ito pa ni Ma'am Romelin Abreu, bisan ate didto ha, masalimuot pa didto ha Golpo, masamok, in mananakas man gad gihap it hira, so paghudpay, di naman kay pag mag-apply kam yana, di naman may agad-agad kam i-deploy ngadto. Anyways, may pamaniho pag, ano ini, pag igtutumanon nga mga requirements. So, an ngadto ha Saudi Arabia, Kuwait, may-ada pa naman hira, eto. Basta mga special recruitment activity, nga gindudumara hit Public Employment Service Office. Ita mga recruitment agency, sure ni siyan nga lisensyado, ngan may-ada nira kaakibat nga job order. Diri la it hira nananalapang hin pangalap hin mga trabaho. Eto, an ngadto ha Saudi Arabia ngan Kuwait, may-ada job order nga 100 nga domestic helper, an ngadto naman ha Hong Kong, 500 adton slot nga house helper o domestic helper. An ngadto ha Saudi Arabia, Kuwait, sugad man ha Malaysia, ngan ha Brunei Darussalam, 100 naman an ngadto ha Brunei ngan Malaysia. Siya in it libre tanan. Passporting, pagtaga medical, ngan training, pati pa it pagkaon, akomodasyon, adto ha Manila, pati pa iton pasahe, in libre. Sagot hadton agency. Pero adton ngadto ha Hong Kong, nga house helper, in diri po hiya libre. Asya an iyo, magasto man ta kamo. Pero ginsayod kanina ton representante, hini naman nga Los Bimen Employment Agency, diri hira, diri kamo mahatag, diri hira mapalad hin bisan sentabo o bisan piso. Pero kamo an magasto na hadton passporting, an iyo pagtaga medical, ngan training, pagkaon didto ha Manila, tapos pati pa iton iyo pag-travel ngadto. Basta ngadto ha Hong Kong, adto an iyo karuyag nga destinasyon. Tapos an ngadto daman ha Saudi Arabia, in diri la mga house helper, diri la house helper an ira ginkikinahanglan, pati pa liwat mga family driver. So, may ngani kanina din liwat nag-apply. Kon wara niyo panahon han kanina nga gindumara nga SRA, maghapon kaya in hiya didi naman ha lobby han City Hall, pwede na la kam mag-private message dida naman hiton official FB page hit PESO Borongan City, kay iton Los Bimen Employment Agency, hira na hini iton magsusumpayan. with PESO. Kay iton numero uno nga papel sa hiton mga ginkakabisihan hiton aton mga kasugbong, bali hiton ira, sa ira mga function hiton Public Employment Service Office, iton pagpasilitar o job facilitation, tapos ita mga programa nga igin-iimplementar hiton Department of Labor and Employment, hira po yan iton nagigin kabakyang. Kon may-ada sumpayan, LGU, hiton mga lokal nga pamunuan with Department of Labor and Employment, ginpapaagi po yan hiton mga Public Employment Service. Diri la it LGU Borongan iton may PESO, tanan nga mga LGU. Tapos, kon it nga mga sugad niyan na Special Recruitment Agency, ma-sureness talaga it ginpipihuwit an dida syudad han Borongan, ginsisiha talaga it hiton lokal nga pamunuan antes magtugutan adton ano man nga recruitment agency nga makapagdumara hin SRA nga may-ada hira lisensya tikang naman ha Department of Migrant Workers o DMW, may-ada didto hira katugutan na pagdumara hin special recruitment activity. Ngani adton mga representante hini naman nga recruitment agency kakilip, nakadto hira ha syudad naman han Catbalogan. So, kon super okupado ka, manaman an aton dida mga kasugbong, tapos interesado ka pagtrabaho ngadto ha langyaw, ngadto ha Hong Kong, Malaysia, Brunei Darussalam, ngan ngadto ha Middle East, ngan Kuwait, diri po kamo agad-agad, pagpreparar la hadton iyo mga kapapilan. Yana kami di-deploy ngadto hin humod pa ini didto nga kasamukan, kundi apektado ngani daman kita dinhi. Paki-PM na la, sumala pa kan Romelin Obrio, representante po hiya nasabi nga recruitment agency, dida hiton official FB page hiton PESO Borongan City, kay magpipinasahe daman kam, mahal na pa daman yana iton, ano in, kon taga-iba kam nga bungto, in makay pa ngani kamo hit van, o ano pa man it magagastuhan kam hit na iyo pamasahe. Yan didi ha amon na syudad han Borongan. Oh, yes, pag taga-pamasahe, anay, isuna-suna na la niyo hadton mga trike driver didi naman ha TFLRU, kon may-ada na template coming from adton DSWD, kay maghahatag man daman hira hin ayuda, fuel subsidy, ngadto naton mga trike driver. Ano kun it aton nga template? It hiya, porma it hiya hiton iyo pag-fill outan adton iyo aplikasyon para ka makatagamtam hadton fuel subsidy. Tapos, iton hindadabihan daman nga buhatan, an sugad didi ha syudad han Borongan, han mga naglabay nga mga pagtaga-fuel subsidy, may-ada man hit template, may-ada hit hiya porma nga didto igbubutang it mga datos, it mga ngaran, it mga trike driver, kun ano mga ginkikinahanglan nga mga impormasyon para adto naton mga benepisyaryo in makatagamtam han nasabi nga ayuda. Sana may-ada na para makaarangkada na an mga hindadabihan naton nga mga kawani. Adto na pag-andam adto na mga dokumento. And sana dida man magin sugad han naglabay adto yana nga pinangarawat han kanan TFLRB Pantawid Pasada Program. Ihay, kadamo at ginbarubag-o adton template. As in, makaduha ba? Diri la ngani, siguro makaupat ngani at. Sana diri na in masugad yana para diretso in pagpulsan hiton mga benepisyaryo. And then, syudad han Borongan, mga trike driver. Trike driver nga nagda-drive talaga. Labot la nga, basta, sige. Pagsuna-suna na la kam, didi naman kan dayo Kuya John G. Didi naman ha TFLRU. Adi liwat hi Cressley Normor Montaliana watching. Where are you? di pa magka, ano kuno ini, pagtagapanahon. Ate, uy, thanks ngay-an. Ngada naman, ano, hadton aton nga mga kapatid dida ha PESO, hadton pag-provide naman hadton picture. Yan. Kanina naman, hadton gindumara, maribhong kami didi naman ha lobby han City Hall. May ngani nim ada dida pangingilal-on, Kuya Eufem, nga aton mga kag-anak, dida adton gindumara madagmit kanina, adton gindumara nga pagdistribuar han pahalipay, cash gift, ngada hadton mga senior citizen nga octogenarians and nonagenarians, nakada han aton mga kasugbong tikang naman ha National, ito, an NCSC. NCSC kuno, ate, ano it hiya? NCSC, NC, National, teka. Kulawan naton didi an aton picture. Dinhi an aton mga kasugbong from the region, ngan dinhi naman ha Eastern Samar, adi. Adton, ato, kulawan naton didi. National Commission of Senior Citizen. So, nakada adton aton kasugbong, hi Ate Maricel Rodeles, hiya po hini dinhi it nakatuka hit buhatan ha NCSC ha Eastern Samar, tapos hi Kuya Welmar Burata. Hiya naman ito nakatukad naman hiton NCSC dinhi naman ha Region 8. Hira po an adto nagbinuligay hadton pagduhol. Yun, asya it adto nga picture nga iyo kinikita. Kasi may na naton didto mga kag-anak nga diri na nira kaya kung mada pa han lobby. Nakadto na idinudul-ong na la, nakadto na la han tricycle. Didto na idinuduhol adton ira malagatak nga 10,000 pesos nga pahalipay ni national government. Pero an iton hira, Kuya Eufem, nga may-ada na tag 85, 90 anyos, in nakaka-signature hira, tapos diri pa nag-aantiyuhos. Diri man ganyan hira mga abusador. Yan, siya to naman nga picture, yes, nagrepresentar kan Mayor DA, kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda. An aton nga naman didi, City Administrator, Attorney Alexis Romeo Devora. Which ada nga kag-anak naton, pero na it hiya, 85 years old. Kabarangay ni Kuya Yudes. Nakaka-signature pa it hiya, Kuya Eufem. Waray it hiya pag-aantiyuhos. Pareha man liwat adto nga picture, adton aton dida kag-anak, 95 na it hiya, Kuya Eufem. Eto, yan, it siya adto, 95 years old na it hiya. Sana madugngan pa hin 5 years. Para daman, o sobra pa ngani, para daman hira matagan hin pahalipay ni national government nga 100,000 pesos. Ngan yana nga adlaw, may-ada naton kag-anak nga centenarian nga dudulhan an NCSC hin malagatak nga 100,000 pesos. Basta may-ada. Ngan adto nasabi nga team ni Ate Maricel Rodeles and ni Kuya Welmar Burata, in nagdumara daman hira. Antes dida syudad han Borongan, nagdumara daman hira hin cash distribution han mga octogenarians, nonagenarians, didto naman ha bungto han Dolores. Siyempre, kay programa ini ni national government, diri la ini aton dinhi naman ha Eastern Visayas, so nationwide po ini hiya. Dikit nagsasayop, ikalima na ida ini hiya nga higayon nga nagduhol hi national government, ipinaagi hadton NCSC, nasabi nga pahalipay. Siyempre, dinhi hiton mga lokal nga pamunuan, iyan na kasugbong hini adton mga dinhi ha syudad han Borongan, City Social Welfare and Development Office, kundi didto han mga munisipyo, syempre an buhatan liwat han Social Welfare and Development Office hiton munisipyo. Samtang ani hi Verna Nupias Kalibay, hello po ate, pa-shout out ak asawa, dada naman ha Kukurawis kan Gilbert Kaliba. Uy, anay tukran ta daw. Upay la kay nagpa-shout out didi hi Berna. Aton naman tutukran hin happy, happy birthday adto naton mga kapatid, mga kasugbong nga nagbe-birthday yana. Hi Consi, attorney, hi Ate Kathleen, yana adton birthday. Pati pa hi Jim Bong Amancio. Pati pa hi Ate Linlin, bibi ta. Ate Linlin, wara ba kubitasyon? Yana liwat adton birthday ni Ate Linlin. Anay, amo na it kausa didi naman ha istasyon. Sugad man, syempre, adton better half ni Kuya, an favoritism ni Nanay Myrna. Adton better half ni Kuya RV de Jesus, hi Ate Lainil. Yana adton birthday. Adto an aton liwat kasugbong nga entrepreneur, didi naman ha LG Borongan, nga naghihimo niya hin magrasa nga mga pastries, mga cakes, sureness mahin birthday cake yana. Hi Ate Helen Grace. Kun ma-order ka, PM na la it hiya. Ato an aton liwat kasugbong nga aton igininitapo, bisi-bisihan dida adton gindumara nga distribution naman ni Mano Gobyerno ngada han mga benepisyaryo han Walang Gutom Program, no, hi Ate Rosalyn Habien. Yana naman adton birthday. An hingyap namon. Ito, ambot nga haw it siya di, kun bation kita hin kay-at na man hiya Canada. Hi Ate Raquel Lacdao, happy, happy birthday. Nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig. Uy, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo adton mga updates coming from Sangguniang Panglungsod, adton ira gindumara nga sesyon, ikapira it Kuya Noynoy nga sesyon, ika-38 nga regular session, adton mga SPM, dida na hiton aton pagkausa. God willing, tomorrow, dinhi naman ha Kasugbong ha Kahanginan, ngan hin kadugangan pa nga mga impormasyon. An tinuod. Basta an tikuha hin voter certification. Ala, bisan kon nagdudumara hin satellite voter registration an aton mga kasugbong han City Comelec Office, may-ada po andam ha iyo pagkatagad. Dida na mahita ira buhatan. Pero diri la niyo agad-agad makukuha. Kay adto man adton ira ekipahe hit site, hit gindudumaraan hin voter registration tomorrow. Adto an team ni Attorney Bless Desiree Enciso Duson, iton amon State Election Officer ha Barangay Binuangan. So, an mga taga Baras, Pinanag-an, kada na la kam ha Barangay Binuangan, dida hita iyo barangay hall. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibagtyo, touch match nga diha kanda Cresley Norumor Montaliana, sugad man kan Berna Nopies Kaliba, kan Ate Jennifer Golmatico, syempre ngada kan Uyo, kan Pacho, Ate kuno, pa-shout out, alang. Dinugang ka na la na may adlaw, Pacho, kan Nanay Bibi. Sige, antes kita sumalibagyo, antes kita kumadto hita iyo pagsarayaw hit pinakahiluag nga dance floor ha Universe. Balita, antes ka magka-reunion, Ballroom ng Bayan and More, kundi iyo makakausa, iyo Ate Daisy, iyo Ate Daisy Lalusa Belizar, magbabalita gad la anay daman kita ha news update. Nangaran po ito namon ni Zem, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre iton aton didi ka-partner, Engineer Kutz Yofem. Magbabalita anay kita, news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igapapahat yana nga balita, news update, an may kalabutan ini, an nga gindumara nga siyam nga quarter nga gin-urusa nga CPOC, CADAC ug CTFL-CAC meeting han LGU Borongan nga adton gindumara liwat nga pagdistribuar ni Gobyerno Nasyonal adton WGP food redemption, kon diin maabot hin 1,570 nga mga individual didi naman ha syudad han Borongan an nakabenepisyo hini nga programa ni national government. Adi adton detalye tikang kan kasamang Eufem. City Anti-Drug Abuse Council ug City Task Force to End Local Communist Armed Conflict meeting nga ginbuhat ha Mayor's Conference Room ha City Hall Building han Martes, Marso 24. Hini nga katitirok iginpresentar han CPOC adton peace and order situation ha syudad han Borongan, adton preparasyon hit pagtigaman hit Semana Santa, fire safety updates, an mga pagsurundan hit paggamit hit confidential funds, adton 2025 performance audit result, ug an pagdumara hit 2026 POC performance audit hit syudad, ngan an pagtukod hin City People's Law Enforcement Board. Samtang an City Task Force LCAC ini ginsayod adton threat situation ha syudad. An status hit Retold Community Support Program, RCSP, partikular an nakabuot nga mga kalampusan han implementasyon hini ha Barangay Amantakop, Bayubay ngan San Pablo, lakip pa dinhi an pagparig-on han work and financial plan hit RCSP yana nga tuig 2026. Ngan iginpresentar liwat han CADAC adton anti-illegal drug situation ha syudad, an status hit drug clearing, lakip pa adton drug-affected barangays ug adton drug-cleared barangays, ngan an implementasyon hit community-based drug rehabilitation program ha siyam nga quarter hit tuig 2026, an resulta han 2025 Anti-Drug Abuse Council o ADAC performance audit ug an pagdumara hit 2026 ADAC performance audit, ngan an status hit implementasyon hit Drug-Free Workplace Program. Ug iginpresentar liwat han 52nd Combat Engineer Battalion an mga proyekto, mga programa ngan mga aktibidades nga gindumara ngan pagbubuhaton pa han batalyon. Ginpasilitaran an nasabi nga aktibidad han DILG Borongan ha pamumuno ni City Local Government Operations Officer Attorney Johnson Ray Delantar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ko. Sumala kan Mrs. Dina Disulog, team leader hit pagpapatuman hit WGP Eastern Samar, an nasabi nga ihap in kaparte han 1,570 nga kabug-osan nga mga benepisyaryo han WGP ha syudad. Kantidad hin 3,000 pesos nga food credits para hini nga bulan han Marso 2026 adto nakarawat an nasabi nga WGP beneficiaries nga Go, Grow ug Glow Foods, mga pagkaon nga riko hin carbohydrates, protina ug mga pagkaon nga nagpapakusog hit immune system. Ngan ini na adton ikaduha nga WGP food redemption nga ginbuhat ha syudad han Borongan hit yana nga tuig 2026. Ini nga WGP in programa han gobyerno ipinaagi hit DSWD in tuyo mabaton iton involuntary hunger ngan mapakusog iton seguridad ha pagkaon hit mga pamilya nga mas nga nagkikinahanglan, segun kan Mrs. Disulog. Kabulig han WGP an team hit City Social Welfare and Development Office, City Health Office, ug an Barangay Nutrition Scholars, BNSs, han syudad ha pagdumara hini nga food redemption. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 6.